أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Hutbede الضالين. bir Müslümanın kendisine selam verilmesine rağmen bir kişiyi öldürmesinden bahsetmiştim. Bu bağlamda Nisa suresinin 95. ayetini de okumuştum. Bu ayette şöyle buyuruluyor. Size biri selam verirse sen mümin değilsin demeyin. O zaman detaylara girmemiştim. Bu olayın ayrıntısı şudur. Ben kısaca değinmiştim ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye hoşnutsuzluğunu bildirmişti. Bununla birlikte Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ona çok öfkelendiği ve onun kendisinden uzaklaştırdığı da rivayet edilir. Bazı rivayetlere göre ona beddua da etti. Her halükarda bu olay Peygamber Efendimiz'i çok üzmüştü. Çünkü bu öldürülen kişinin kısas meselesi Hüneyn gazvesinden sonra şehit yakınları tarafından Peygamber Efendimiz'in huzuruna getirilmişti. Bu nedenle bunun ayrıntılarına ileride onun bahsinde girilecektir inşallah. Özetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı çok çirkin bir suç olarak nitelendirmiştir. Keşke bugün Pakistan'daki mollalar kendilerine dinin savunucuları zanneden bu sözde din adamları bu meseleyi anlasalar da Ahmedi Müslümanlara yaptıkları zulümlerden vazgeçseler de böylece Allah'ın azabından kurtulsunlar. Şimdi gazvelerin zikrinde Mekke'nin fethi gazvesinden bahsedeceğim. Bu gazve Hicri 8. yılda gerçekleşmiştir ve Fethi Azim yani Büyük Fetih olarak da adlandırılır. Dediğim gibi bu gazve Ramazan 8 Hicri'de olmuştur. Bu Allahu Teala'nın daha önce müjdelediği büyük bir zaferdi ve neticesinde insanlar akın akın İslam'a girmişlerdi. Hz. Müslim Maud radıyallahu teala anhu Fethi Mekke'nin müjdesini Kur'an-ı Kerim ışığında şöyle açıklamıştır. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِنْ لَدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا. Yani şöyle dua et, ey Rabbim beni dürüstlükle bu şehre yani Mekke'ye girdir. Yani hicretten sonra zaferle fetih nasip etmek suretiyle. Ve dürüstlükle bu şehir yani Mekke'den çıkmaya nasip et. Yani hicretin selametle gerçekleşmesini sağla ve katından bana yardımcı bir güç ver. Bu ayet hicretten önce İsra suresinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nazil olmuştur. Bu ayette hicretin gerçekleşeceği ve ardından Mekke'nin fethi müjdelenmişti. Fetih suresinde ise Mekke'nin fethi müjdesi şöyle yer alır. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا.
And olsun Allah o ağacın altında sana biat eden müminlerden razı olmuştur. Allah kalplerindekini bilmiş ve üzerlerine huzur indirmiştir. Onlara yakın bir zafer de vermiştir. Gerçek şudur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret ettiği gün Allah-u Teala kendisine şu müjdeyi vermişti. Sen üzülme. Bir gün ben seni tekrar buraya geri döndüreceğim. Nitekim hicret sırasında bu ayetin nazil olduğu da rivayet edilmektedir. İnnellezî farada aleykel Kur'âne leradduke ilâ ma'ad. Şüphesiz ki Kur'an'ı sana farz kılan seni mutlaka bir dönüş yerine geri döndürecektir. İmam Fahruddin Razi bu ayetin tefsirinde şöyle yazmaktadır. Buradaki mead yani dönüş yerinden Mekke kastedilmektedir. Çünkü Mekke'nin fethi günü Peygamber Efendimizin Mekke'ye geri dönmüştü. Bir rivayete göre hicret sırasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke ile Medine arasında bir yerdeyken Mekke'ye olan sevgisine dile getirmişti. Bunun üzerine Cibrail aleyhissalatü vesselam inerek sen doğduğun yer olan vatanına özlem mi duyuyorsun diye sordu. Peygamber Efendimiz evet dedi. Bunun üzerine Cibrail aleyhisselam Allah'ın şöyle buyurduğunu söyledi. İnnellezî farada aleykel Kur'âne leradduke ilâ ma'ad. Muhakkak Kur'an'ı sana farz kılan seni mutlaka bir dönüş şeyine geri döndürecektir. Yani Allah-u Teala senin Kureyş'e galip gelmene ve tekrar Mekke'ye dönmene sağlayacaktır. Onun için bu söz Mekke dışında başka hiçbir yere tatbik edilmez. Araştırmacılara göre Kur'an-ı Kerim'in bu kehaneti Peygamber Efendimiz'in nübüvvetinin bir delilidir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan gayb ile ilgili bir bilgi vermiş ve olaylar aynen onun bildirdiği gibi gerçekleşmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Mekke'nin fethiyle ilgili başka bir yerde de müjde verilmiştir. Bu ayette Peygamber Efendimiz ve tüm Müslümanlara adeta bir hatırlatma yapılmaktadır. Nereye gidersiniz gidin ama Mekke'nin fethedileceğini asla aklınızdan çıkarmayın. Ancak bunun için sizin de çaba ve gayret sarf etmeniz ve dua etmeniz lazım. Bu Kur'ani kehanet işinde diyebiliriz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o ana kadar yaptığı tüm savaşlarının ve askeri seferlerinin bir amacı da Mekke'nin fethiydi. Nitekim bu büyük Kur'ani kehanetten bahsederken Kur'an-ı Kerim şöyle bahseder. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Bu Bakara suresinin bir ayetidir ve bunda Kur'an-ı Kerim'in o büyük kehanetinin bahse geçer. Ayetin meali şudur. Nereden çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Müslim Maud radıyallahu teala anhu bu ayetin tefsirinde şöyle buyurur. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ ifadesiyle ilgili olarak müfessirler şöyle demiştir. Nerede olursan ol, her durumda kıbleniz Mescid-i Haram olsun. Bunun sebebini şöyle açıklarlar. Önceki ayetteki emre bakıldığında bu kıblenin sadece Medine halkı için geçerli olduğu zannedilebilirdi. Bu nedenle Allah-u Teala buyurdu ki nereden çıkarsan çık yüzüne Mescid-i Haram'a çevir. Ancak gerçek şudur. Bu ayette ister Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hitap edilmiş olsun ister tüm Müslümanlara. Burada kastedilen kıbleye yönelerek namaz kılmak değildir. Birincisi, şehirde veya köyde kılınan namazların sayısı yolculuğa çıkarken kılınanlardan daha fazladır. O halde hüküm daha çok uygulanan duruma verilmeliydi. Oysa yolculuktayken
Bunun uygulanması için çok az imkan olur. Örneğin biri sabah saat 10'da ve ikindi ile akşam arasında ya da gece yarısı yola çıkabilir. Bu zamanlarda namaz söz konusu değildir. Dolayısıyla bu durumlarda وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ Nereden çıkarsan çık yüzünü Mescid-i Haram'a yönelt emri bu bağlamda anlamsız olur. Çünkü şehirden çıkış esnasında namaz vaktinin denk gelmesi çok nadiren olur. Genelde böyle durumlarda insan ya namazını kılmıştır ya da daha kılmamışsa onun kılması için daha zaman vardır. Her neyse burada bahse geçen çıkış kelimesi namaz ile bağlantılı değildir. Eğer çıkışla birlikte herhangi bir özel namaz bağlantılı olsaydı yine de belki bu anlam kabul edilebilirdi. Ama hiçbir namazın çıkış zamanı ile özel olarak bağlantılı olmadığını herkes bilir. Dolayısıyla bu ayeti evden seyahate çıkarken şeklinde yorumlamak doğru değildir. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ Nereden çıkarsan çık ifadesinden kastedilen namazda kibleye yönelmek olmadığına dair bir başka delil ise şudur. Yolculukta bazı durumlarda kibleye doğru yönelme hükmü de ortadan kalkar ve insan olduğu yerde yön bakılmaksızın namaz kılabilir. Örneğin eğer bir kişi taşıttan inemiyorsa yönü nereye dönükse oraya yönelerek namazını kılabilir. Bu Kur'an'dan ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasından sabittir. Yolculukta bir kişinin yönü ister kibleye dönük olsun veya olmasın, nereye dönükse namaz geçerli sayılır. O anda yön önemli değildir. Doğu, batı, kuzey veya güney hepsi eşittir. Ancak kalbin odağında Kabe olmalı. Yani namaz kılarken Kabe'ye yönelik namaz kıldığını tasavvur etmeli. Günümüzde insan trenle seyahat ederken trenin yönü sabit kalmaz. Çünkü tren bazen kuzeye, bazen güneye, bazen doğuya, bazen de batıya döner ve dolaşır. Aynı durumu uzun mesafeli uçak yolculuklarında da görürüz. Buna rağmen bu taşlarda seyahat eden biri hangi şekilde namaz kılarsa kılsın, kişinin namazında hiçbir bozulma meydana gelmez. Eğer müfessirlerin bu konudaki anlamları doğru kabul edilirse, bu hükme ne bir binek üzerinde yolculuk yapan kişi ne de trenle seyahat eden kişi uyabilir. Dolayısıyla hareket halinde yönün sabit kalmadığı bir durumda nereden yola çıkarsanız çıkın Kabe yönelerek namaz kılın şeklindeki anlamı çıkarmak nasıl doğru olabilir? Ayrıca bu çevrenin doğru olmadığı bu sebepten de anlaşılır ki ayetin lafzi anlamı şöyledir. Nereden çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Herkes bilir ki yolda yürürken namaz kılınmaz. Namaz ancak durularak kılınır. Eğer ayette nerede olursan ol, haythuma kunta ifadesi olsaydı bu yorum kabul edilebilirdi. Ama ayet وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ yani nereden çıkarsan çık demektedir. Yani ey Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya da ey Müslümanlar nereden çıkarsanız çıkın yüzünüzü Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye doğru çevirin. Şimdi bu açık bir gerçektir ki namaz yolculuğa çıkarken değil bir yerde konaklamışken kılınır. Bu durumda burada namaz kılmak anlamını vermek hiçbir şekilde doğru olamaz. Müfessirler şöyle der. Eğer namaz ile çıkış arasında bir ilişki kabul edilmezse o zaman ayette tekrar yani gereksiz tekrarlama söz konusu olur. Oysa bu da yanlıştır. Kur'an'ın gerçek anlamlarını ve içeriklerin birbiriyle olan bağlantısını kavrayamadıkları için onlar Kur'an-ı Kerim'de tekrar olduğu düşünürler. Bir yerde bir itiraz gördüklerinde hemen nesk yani bir ayetin diğerini yürürlükten kaldırması tartışmasına başlarlar ve bir ayette nes edici diğerini mensuh yani nesedilmiş ilan ederek
bu itirazdan kurtulmaya çalışırlar. Oysa Kur'an-ı Kerim'in gerçeklerini dünyaya Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ne şekilde bildirmişse, eğer onlar dikkate alınırsa ne Kur'an'da bir tekrar görürler ne de herhangi bir ayette geçersiz yani mensuh saymak zorunda kalırlar. Aslında anlam şudur. Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıkarıldığında İslam düşmanları şöyle bir itirazda bulundular. Madem sen Hz. İbrahim'in duasının muhatabıysan, Kabe ile ilişkin varsa o zaman neden Mekke'den çıkarıldın? Mekke'den çıkarılan bir kişi nasıl olur da bu duanın muhatabı olabilir? Allah-u Teala bu itiraza cevabın buyurdu. Min haythu kharajta fevelli vechaka şatra'l mescidil haram. Yani ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'den çıkman geçicidir. Biz sana tekrar Mekke'yi fethetme fırsatı vereceğiz. Ancak Allah-u Teala'nın mümin kullarına vaatlerde bulunduğu yerlerde onlardan şunu da bekler. O vaatlerin gerçekleşmesi için çaba göstersinler. Yani Allah onlara bir vaat etti diye ellerini kollarını bağlayıp oturmasınlar ve şöyle düşünmesinler. Madem Allah vaat etti, o halde bu vaadi o kendi kendine yerine getirir. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Eğer insanlar bu şekilde düşünmeye başlarlarsa yanlış bir anlayışa kapılmış olurlar. Nitekim Allah-u Teala Hz. Musa'nın kavmine Kenan diyarını vereceğine dair bir vaat etmişti. Bunun üzerine Hz. Musa kavmini yanına alarak yola çıktı. O topraklara artık yaklaştıklarında Hz. Musa onlara şöyle dedi. Gidin, savaşın ve o toprağın hakimiyetini ele geçirin. Ancak kavmi büyük bir hata yaparak şöyle düşündü. Madem Allah bu ülkeyi bize vermeye vaat etti, o zaman bu vaadi de o kendisi gerçekleştirecek ve bu topraklar bizim elimize geçecektir. Eğer biz savaşıp ülkeyi alırsak o zaman bu vaadin ne anlamı kalır? Vaadi zaten Allah yaptı. Öyleyse onu yerine getirmek de ona düşer. Bizim herhangi bir çaba göstermemize gerek yok. Bunun üzerine Hz. Musa şöyle dedi. Hz. Musa'ya şöyle dediler. İzheb ente ve rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Yani ey Musa, sen bize bu ülkenin Allah tarafından verileceğini söylüyordun. O halde artık tüm sorumluluk sende ya da senin Rabbindedir. Eğer biz gidip ülkeyi fethedersek senin ve Rabbinin vaatlerinin ne anlamı kalır? Madem bu Allah'ın vaadiydi, o zaman şimdi sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz burada oturuyoruz. Hiçbir şey yapmayacağız. Ne zaman ki siz savaşıp ülkeyi fethedersiniz ve bize getirirsiniz, biz de o zaman gireriz. Görünüşte bu sözleri mantıklı gibi durabilir. Yani eğer biri bir başkasına sana şu şeyi vereceğim derse ve kişi gelip o şeyi isterse, karşı tarafta git pazarından al derse, insanlar haklı olarak şöyle der. Eğer o kişi zaten gidip pazardan alacaktıysa o zaman niye ona vereceğine dair söz verdin ki? Bu bakış açısı zahiren makul görünse de ilahi sistemlerde bu son derece mantıksız bir düşüncedir. Nitekim Allah-u Teala İsrailoğullarına bu düşüncelerinden dolayı övmedi. Onlara demedi ki sizin savaşmanıza gerek yok. Bu ülkeyi size vermek bizim üzerimize düşer. Aksine Allah-u Teala şöyle buyurdu. Siz bizim kudretimizi küçümsediniz, saygısızlık ettiniz. Bu yüzden bu topraktan mahrum bırakılıyorsunuz. Gidin 40 yıl boyunca çölde başıboş dolaşın. Artık bu ülkenin mirasçıları siz olamazsınız. Sizin yeni nesliniz o toprağın varisi olacak. Çünkü siz bana hakaret ettiniz. Bakınız ki bu düşünce insani açıdan doğru ve makul gibi görünebilir. Fakat ilahi sistem açısından son derece akıl dışıdır ve insanı azaba layık hale getirir. Bunun sebebi şudur. Bir insan bir vaat verdiğinde onun gökyüzündeki ve yeryüzündeki değişimler üzerinde bir yetkisi yoktur. Yani tabiat olayları ve dış etkenler elinde olmadığından ancak kendi gücünün yettiği şeyler için söz verebilir.
Ancak Allah-u Teala tarafından verilen bir vaat şu anlama gelir. Her ne kadar bu şeyin sizin için gerçekleşmesi imkansız gibi görünse de bizim yardımımızla siz onu elde edeceksiniz. Firavun'un egemenliği altında yüzlerce yıl kölelik yapmış, tuğla taşımış, odun kesmiş ve en aşağılık işleri yapmış bir kavim. Ad kavminin bir zamanlar hüküm sürdüğü büyük ve muazzam bir ülkeye nasıl sahip olabilir? Bu ülkeyi elde etmek onlar için kolay bir şey değildi. Ama Allah şöyle buyurdu. Her ne kadar bu ülkeyi elde etmek size imkansız gibi görünse de biz bu ülkeyi size vermeye vaat ediyoruz ve siz bizim yardımımızla bu ülkeye sahip olacaksınız. Dolayısıyla Allah'ın vaadi şu anlama gelmez. Madem Allah vaat etti, artık kulun hiçbir çaba göstermesine gerek yok. Aksine şu anlama gelir. Siz o şeyi elde etmek için gerekli adımları atarsanız Allah size yardım edecektir ve siz başarılı olacaksınız. Yani Allah'ın vaatleri ile kulun vaatleri birbirinden çok farklıdır. Allah'ın vaatlerinde çoğu zaman çaba gerektiren şeyler olduğunda kulun da katkısı gerektirir. Bu tür vaatlerin gerçekleşmesi için kulun gayret göstermesi gerekir. Eğer kul bu gayreti göstermezse ve bu uğurda hiçbir şey yapmazsa o zaman cezaya müstahak olur. Ama kulun verdiği sözlerde böyle bir şey yoktur. Kul, ben senin için Allah'ın takdirini değiştireceğim diyemez. Çünkü kaderi değiştirmek onun elinde değildi. Eğer biri böyle bir şey söylerse ona haklı olarak şöyle sorarız. Sen kim oluyorsun da kaderi değiştireceğini söylüyorsun? Ancak Allah Teala şöyle diyebilir. Eğer sen şöyle yaparsan ben sana yardım ederim. Eğer benim emrime göre hareket edersen ben senin kaderini değiştiririm. Çünkü kader Allah'ın elindedir ve o dilediği zaman onu değiştirebilir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mekke'nin fethi vaat edildiğinde aynı zamanda Müslümanlara da şöyle denildi. Ey Müslümanlar! Musa'nın kavmi gibi düşünmeyin. Sakın Allah Mekke'ye bize vaat etti. O halde bu vaadi o gerçekleştirsin. Bizim yapacak bir şeyimiz yok demeyin. Bilakis sizin de bu vaadin gerçekleşmesi için çaba göstermeniz gerekecek. İlahi vaadin anlamı şudur. Siz zayıfsınız. Eğer güçlü olsaydınız Mekke'yi terk etmezdiniz. Mekke'yi terk ettiğinizde aslında zayıflığınızı itiraf etmiş oldunuz. Çünkü düşmanınız güçlü ve kudretliydi ama Allah size güç verecek ve siz düşmandan Mekke'ye alacaksınız. Dolayısıyla fevelli vecheke şatra'l mescidil haram. O halde yüzünü Mescid-i Haram'a çevir ayetinin anlamı şudur. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen nereden yola çıkarsan çık, maksadın şu olmalıdır ki biz Mekke'yi fethetmeliyiz. Buradaki çıkış yani huruc kelimesi aynı zamanda ordu sevkiyatı ya da sefer anlamına da gelir. Bu durumda ayetin anlamı şu olur. Nerede sefere çıkarsınız çıkın, hangi yere savaş için gidersiniz gidin, ister doğuya doğru, ister güneye, batıya ya da kuzeye doğru, sizin esas maksadınız bu çıkışların Mekke'nin fethinin zeminini hazırlaması olmalıdır. Mesela diyelim ki düşmana güneyden saldırmak istiyorsunuz fakat onun ülkesinin batısında dostlarının bulunduğunu ve onların arka taraftan saldırı ihtimalini fark ediyorsunuz. O zaman önce batıya saldırır ve oraya temizlersiniz. Bu durumda batıya yapılan bu saldırı aslında güneydeki düşmana yapılacak saldırının hazırlığı olur. Aynı şekilde düşmanın müttefikleri kuzeyde ise ve siz önce kuzeye saldırıyorsanız o saldırıda aslında güney yönündeki esas düşmana yapılan saldırının ön adımı olur. İşte bu temel gerçeği işaret ederek Allah-u Teala şöyle buyurur. Ey Müslümanlar! Siz hangi topluma, hangi ülkeye, hangi bölgeye saldırırsınız saldırın, niyetiniz ve yönünüz Mekke olmalı. Çünkü Allah Mekke'yi sizin ellerinizle fethetmek istiyor. Nitekim Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gazvelerini incelediğimizde bu özelliği açıkça görürüz. Onun bütün savaşlarının yüce hedefi Mekke'nin fethiydi. Eğer herhangi bir savaşta bu hedefin gecikeceğine
ya da zedeleneceğini hissetseydi karşı kışkırtmalara rağmen sessiz kalır ve karşılık vermezdi. Gerçekten de bazı topluluklar Peygamber Efendimiz'e karşı harekete geçti, hatta sataşmalar da bulundular ama o bu durumlarda hep göz yummaya tercih etti. Fakat bir topluluk çıktığında ve ona karşı savaşmak Mekke'nin fethine hizmet edecekse mutlaka o toplulukla savaştı. Bütün İslami gazvelere bakıldığında görülür ki bu savaşlar hep bir hikmet ve strateji taşıyordu. Özellikle de Fethi Mekke'den önceki savaşların hepsi Mekke'nin fethine zemin hazırlamak için yapılmıştır. Eğer bu ayetin anlamı sadece nereden çıkarsanız çıkın kibleye yani Kabe'ye doğru dönün olsaydı ayette min haythu haraçta yani nereden çıkarsan çık ifadesi bulunmaz. Bunun yerine eynema kuntum nerede olursanız olun denirdi. Çünkü kibleye yönelmekle ilgili bir emir için nereden çıkmak gibi bir bağlam gerekmez. Çünkü insanlar genellikle bir yerden yola çıkarken namaz kılmazlar. Aksine onlar yola koyulurlar, yürürler. Demek ki bu ayetin doğrudan namazla bir ilgisi yoktur. Burada verilmek istenen mesaj şudur. Siz nereden yola çıkarsanız çıkın, ister doğudan, ister batıdan, ister kuzeyden, ister güneyden, yönünüz, niyetiniz ve hedefiniz hep Mekke olmalıdır. Yani dikkatiniz, zihniniz, çabanız hep Mekke'yi fethetmeye odaklanmalı. Mekke'ye İslam'ın merkezi haline getirmeli ve bütün Arabistan'ı onun aracılığıyla İslam'ın etkisi altına almalısınız. Vücuhun kelimesi yüz anlamının yanı sıra niyet ve yönelim anlamında da kullanılır. Bu durumda ayet şöyle anlaşılır. Sizin bir tek amacınız olmalı. Kabe'yi fethetmek ve onu İslam'ın merkezi yapmak. Çünkü Mekke'de İslam yayılmadığı müddetçe ve Müslümanların hakimiyeti altına girmediği müddetçe geri kalan Arabistan'da İslam'a tam anlamıyla girmeyecekti. Bu Müslümanlar için belirlenmiş bir programdı ve kuşkusuz bu program o zaman için onların gücünün çok üstündeydi. Elbette ki o dönemin Arabistan'ı organize bir devlet yapısına sahip değildi ama başıboş da değildi. Bazı krallar Mekke ile ittifak halindeydi. Anlaşmalar yapıyorlardı. Mekke'de tam anlamıyla organize olmasa da yine de nüfusu 15-20 bin olan civar kabilelerin saygı gösterdiği ve emirlerini dinlediği bir merkeziydi. O zamanlar için bu nüfus çok büyüktü. Mekke'nin kendi nüfusu 15-16 bin civarındaydı. Mekke'nin neredeyse bütün halkın yanı sıra Arabistan'da yaşayan 15-20 bin insanların hepsi savaşçıydı. Bu insanlar savaş sanatı konusunda son derece yetkin, cesur ve tecrübeli askerlerdi. Müslümanların bu insanlarla başa çıkması hiç kolay değildi. Bu ayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e nazil olduğu zaman Müslümanların asker sayısı sadece 400-500 idi. En fazla 1000 düşünebilirsin. Kadınlar ve çocuklarla birlikte toplam nüfusları 11 bin, 12 bin kadardı. Bundan fazla kesinlikle değildi. Savaş gücü açısından bakıldığında yok denecek kadar zayıflardı. Müslümanların böylesi zayıf bir durumda, kafirlere karşı nüfuslarının mukayese edilmeyecek kadar az olduğu bir zamanda, onlara karşılık verecek askeri mühimmatın olmadığı bir durumda ve de Müslümanların askeri gücü kafirlere göre hiç bahseder olmadığı bir zamanda Allah-u Teala kafirlere şu meydan okumaya yapıyordu. Siz bu Müslümanları zayıf, güçsüz ve önemsiz görebilirsiniz. Ama bir gün gelecek, bu insanlar sizin topraklarınızı fethedecek, başkentinize hakim olacak ve orada İslam'ın hükümlerini uygulayacak kadar güce sahip olacak ve küfrü tamamen Arabistan'dan silecektir. Bu Müslümanların o anki durumu dikkat alındığında çılgınca bir iddiaydı. Üstelik bu öyle bir iddiaydı ki sadece belirli bir bölgeyle alakalı değildi. Aksine bu iddianın etkisi son derece genişti. Çünkü bu iddiada yalnızca Mekke'nin fethedileceğine dair bir haber verilmemişti. Sadece Araplara galip gelineceği ilan edilmemişti. Aynı zamanda
Hristiyanlığa da meydan okunmuştu. Yahudiliğe de meydan okunmuştu. Mecusiliğe de meydan okunmuştu. Ve büyük bir vurguyla şu ilan yapılmıştı. Bu dinlerin hepsi mağlup edilecek ve İslam tüm dünyaya hakim olacaktır. Bu iddia çılgınca bir iddia olarak görülüyordu. İşte bu yüzden kafirler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haşa deli diyorlardı. Aynı şekilde sahabelere de deli de sanıyorlardı. Çünkü onlar öyle bir iddia ortaya koyuyorlardı ki bu maddi dünyada onun gerçekleşmesi için hiçbir sebep görünmüyordu. Ancak gerçek şu ki olağanüstü işler başarmak için insanın içinde öyle bir hal oluşmalıdır ki tıpta buna benzeyen monomanya denir. Tıpta buna bazen monomanya denir. Yani kişi sadece tek bir şeye odaklanır. Kişi diğer tüm hedefleri unutur. İçinde sürekli bir huzursuzluk ve sabırsızlık taşır ve olağanüstü işler için adeta bir tutkuya, bir delilik haline bürünür. İşte böyle bir durum oluşmadan büyük hedefler asla başarılamaz. Kur'an-ı Kerim bu ayetle işte bu noktaya dikkat çekmektedir. Tüm diğer hedefleri unutun ve yalnızca şu hedefi gözünüzün önüne koyun. Biz Mekke'ye İslam için fethetmeliyiz. Çünkü bu merkez ve bu kale sizin elinize geçmediği sürece ne bütün Arabistan ne de tüm dünyaya hakim olamazsınız. Burada şu soru doğabilir. Allah-u Teala nereden çıkarsan çık hedefini Mescid-i Haram'a yönelik olsun dedi de hangi tarafa saldırırsan saldır amacın Mescid-i Haram olsun demedi. Bunun cevabı şudur. Çünkü sefere çıkıldığında bir savaşın amacı belirlenir. İnsan önce savaşıp sonra niyetini düşünmez. Burada Mekke'nin fethine hedef edinmeye dikkat çekmek için Allah-u Teala burada şöyle buyurmuştur. Siz bir sefere çıktığınızda o savaşın Mekke'nin fethine hizmet ediyor mu etmiyor mu diye iyice tartışmalısınız. Bunu iyice tartmalısınız. Eğer ona hizmet etmiyorsa o savaşı terk edin. Ama bu ayetten İslam'ın saldırgan savaşı onayladığı sonucu çıkarılmamalıdır. Çünkü tarihsel olarak bu ayetler inmeden önce müşrikler zaten savaşa başlatmışlardı. Ayrıca min haythu haraçta ifadesiyle sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhatap alındığını da unutulmamalıdır. Çünkü ondan sonra Mekke'nin bu tarzda bir fethine gerek kalmayacaktır. Mekke'nin fethinden sonra artık ona tekrar saldırılmayacaktı ve o daima Müslümanların elinde kalacaktı. Yani bu ifade geleceğe dair bir kehanet niteliğindedir. Mekke'nin bir daha fiziksel olarak fethedilmesine gerek kalmayacaktır. Çünkü Mekke'nin manevi yüceliğini sürdürecek, aktif ve etkili bir Müslüman topluluk oluşturulacaktır ve Mekke daima Müslümanların kontrolünde kalacaktır. Bu nedenle Mekke uğruna savaşma gibi bir gerekçe de ortadan kalkmış olacaktır. Bu ön söz ve açıklama şu açıdan gereklidir. Çünkü ileride Fethi Mekke ile ilgili olaylar anlatılacaktır ve bu arka plan bilgisiyle o olayları anlamak kolaylaşacaktır. Geri kalan kısmı inşallah daha sonra anlatacağım. Şu anda bir şehitten de bahsetmek istiyorum ve namazdan sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. Bu zat muhterem Dr. Şeyh Muhammed Mahmud'dur. Serkodali'dir ve Şeyh Mübeşşir Ahmet Bey Dehlvi'nin oğludur. Onu 16 Mayıs'ta Ahmediyet düşmanı biri silahla vurarak şehit etmişti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Detaylı rapora göre olay günü Doktor Bey Cuma namazını kıldıktan sonra ailesiyle birlikte görev yaptığı Sargodha Fatıma Hastanesi'ne vardı. Hastaneye girip ana kabul alanından geçerek acil servisinin önündeki koridora ulaştığında odasına doğru ilerliyordu. O sırada orada önceden bekleyen ve kendisini takip eden kimliği belirsiz biri elindeki alışveriş poşetinden çıkarttığı tabancayla arkasından ateş etti. 2 kurşun isabet etti ve vücudunu delip geçti. Hemen devlet hastanesine kaldırıldı. Ancak ağır yaralarına dayanamayarak şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Saldırgan
Olaydan sonra silahını sallayarak dışarıda bekleyen arkadaşıyla birlikte motosikletle kaçtı. Şehit olduğunda yaşı 59 idi. Şehit merhumun ailesinde Ahmediyet büyük dedesi merhum Babu İcaz Hüseyin Bey'in kardeşi Hazret Serferaz Hüseyin Bey Dehlevi'nin vasıtasıyla girmişti. Kendisi Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a beyat ederek Ahmediyet'e girmişti. Daha sonra merhum şehidin büyük dedesi de kardeşinin aracılığıyla biat etti. Şehit merhumun büyük dedesi Babu İcaz Hüseyin Bey ve dedesi Babu Nazir Ahmet Bey Delhi cemaate amir olarak ardı ardına hizmet etme şerefine erişmişlerdir. Şehit Lahore'daki FC Koleji'nde lise eğitimi almış, ardından Rawalpindi Tıp Fakültesine girerek 1990'da MBBS derecesini almıştır. MBBS sonrası Pencap Kamu Hizmet Komisyonu sınavını kazanmış ve 4 yıl Lahore'daki Servis Hospital ve Jinnah Hospital'da görev yapmıştır. 1998'de İngiltere'deki Royal College of Physicians'ın üyelik 2021'de ise fellowship yani üst üyelik unvanını kazanmıştır. 2001 yılında Sargoda'ya taşınmış. Bunun arka planında insanlığa hizmet etme arzusu ön plandaydı. Sargoda ilçesinin ilk karaciğer ve mide hastalıkları uzmanıydı. Sargoda'da özel bir hastaneye katıldı. Hastanenin sahibi ile Doktor Bey'in arası çok iyiydi. Ancak hastanenin sahibi bir siyasetçiydi ve 2018 genel seçimlerinde aday olacaktı. Mollalar tarafından tehdit edilince o Doktor Bey'e hastaneden ayrılmasını söyledi. Ben buna mecburum, artık sen benimle çalışamazsın dedi. Bunun üzerine Doktor Bey oradan ayrıldı ve başka bir hastaneye geçti. 2001'den itibaren Rabba'daki Fazlı Ömer Hastanesi'nde düzenli olarak ziyaretçi doktor olarak görev yaptı. Allah onun ellerine şifa koymuştu. Birçok hasta ondan fayda gördü. Tıbbi bilgisinin yanı sıra dini bilgisi de genişti. Kur'an-ı Kerim tefsiri, tezkire, ruhani hızayn ve diğer cemaat kitaplarını ve ihtilaflı konuları kapsayan eserleri detaylı şekilde incelemişti. Şehit merhum Sargodha ilçesi naib amiri olarak hizmet etme şerefine nail oldu. Tıbbi dernek yani Medical Association kurulduğunda ona üye oldu ve 2024'te yardımcı başkan olarak atanmıştı. Aynı zamanda Sargodha Şubesi Başkanıydı. Son 3 yıldır kansere yakalanmış olmasına rağmen her zaman kendi hastalığını başkalarınınkinden geri plana atarak hizmet etmeye devam etti. Hastalarla ilgisi, şefkati ve ihtiyaç sahiplerine ücretsiz tedavi uygulaması en belirgin özelliklerindendi. İhtiyaç sahibi hastalara sadece ücretsiz tedavi değil, dönüş yol parası bile verir, bazı tahlilleri ücretsiz yaptırır ve bunun için kendi cebinden ödeme yapardı. Dediğimiz gibi ilçedeki ilk karaciğer ve mide uzmanıydı. Maddi durumu zayıf olan kızların evlenmesinde gizlice yardım ederdi. Bir ihtiyaç sahibine uzun zamandır düzenli olarak maddi yardım yapıyordu. İlk başta bu kişi ayda 1-2 kez gelirken sonra 2 günde bir gelmeye başlamış ama Doktor Bey yine de yardım etmeye devam etmişti. Bir gün bu kişi ısrarcı olmalı ki yumuşak huylu olan Doktor Bey istemeden sert bir söz söylemişti. O gece rahatsızlık uyumuş, sabaha kadar huzursuz kalmış, ertesi gün o kişiye çağırarak özür dilemiş ve ona yüklü miktarda yardımda bulunmuştu. Cemaat büyüklerine büyük sevgi bağı vardı. İhtiyaç olduğunda Rabba'ya gidip özel muayeneler yapar, tedavi önerirdi. Annesi Ümmül Hey sahibe şöyle der: "Oğlum anne babasına çok hürmet kardı. Hiçbir ihtiyacımızı dile getirmemize gerek kalmadan karşılardı. Küçüklüğünden beri pek çok güzel özelliği vardı.
İşine odaklanır, hilafete çok bağlıydı, fakirlere ve hastalara çok sahip çıkardı, mali konularda hesaplıydı, aile üyelerini bir arada tutardı. Eşi Emet-i Nur Hanım şöyle der: çocuklara hep cemaat sistemine bağlı olmalarını öğütlerdi. Hilafete çok büyük sevgi beslerdi. Hutbeleri düzenli olarak dinler ve notlar alırdı. Çok az insan böyle yapar. Çanda verme konusunda da bir örnekti. Şehadet anında vasiyetle ilgili tüm bağışlarını eksiksiz yerine getirmişti. Dört çocuğu vardı. 2 oğlu, 2 kız. Oğlu Doktor Beşir Bey şöyle der: bize hep hilafete bağlı kalmamızı telkin ederdi. Kızı Sayma şöyle der: babam çok şefkatlıydı. Benim düğünümde bana bir nasihette bulunmuştu. Kızım, kayınvalidenlere gittiğinde cemaat sistemine hep bağlı kalmalısın. Eğer bir gün cemaat hizmeti sana nasip olursa onu asla geri çevirme. Aile üyeleri onun gündelik hayatta bile cemaat hizmeti yönü bulduğunu belirtir. Genellerinden biri şöyle der: Allah'a tevekküle çok vurgu yapardı. Ne zaman ondan bir konuda tavsiye istesek, duasıyla başlar, duasıyla bitirirdi. Kız kardeşi de şunları der: cemaat düşmanlarının cemaat aleyhindeki eylemlerden çok kaygı duyardı. Geceleri kalkar, nafile ve teheccüd namazı kılardı. Sergoda Bölge Amiri Halit Mahmut Bey şöyle der: fakirlerin Mesih'i ve büyük bir insandı. İnsanlığa faydalı olmasının yanı sıra tevazu ve alçak gönüllülük en belirgin özelliklerindendi. Fakir hastalara muayene ücretini geri verirdi. Cemaat için yaptığı fedakarlık da örnekti. Verdiği söze göre çanda vermekle birlikte ek bağışlar da yapardı. Cemaat görevlilerine de büyük hürmet gösterirdi. Sargoda'daki mürebbi Zübeyir Bey şöyle der: sevgi ve şefkat timsali, insanlığın hizmetkarı, yüz binlerce insanın hekimi, hilafetin fidaisi, melek gibi bir insan bizden ayrıldı. Şehit Bey tam bir dervişti. Hayatının her yönü örnekti. Bir cemaat görevlisi ya da vakıf-ı zindigi yanına gittiğinde, vakıf-ı zindiginin yanına gittiğinde hemen ayağa kalkar, ularkın kapıya kadar eşlik ederdi. Ona durumlar kötü, bir güvenlik görevlisi tut dediğimizde cevabı hep aynı olurdu: kendim için güvenlik alabilirim ama biri bana saldırırsa ve benim yüzümden bir başkasının canı yanarsa bunu kaldıramam. Muhalifler ilçe genelinde onun hakkında öldürülmesi farz içerikli bildiriler ya dağıtmışlardı. Ama bunları hiç aldırış etmezdi. Hatta mollaların hazırladığı hedef alınması gereken kişilerin listesinde onun ismi ilk sıradaydı. Hatta Ekrem Afgani adlı bir molla aleyhinde ölüm fetvasını vermişti. Hatta bunu dağıtmıştı da. Buna rağmen devlet hiçbir önlem almamıştı. Fatıma Hastanesi yöneticisi olan bir Hristiyan papaz şunları söylüyor: İnsanla hizmet eden bir insan bizden ayrıldı. Kalbimiz derin bir hüzün içinde. Ayrıca hastane yönetimi ve personeli cenazeye katılmak için Rabba'ya kadar da gelmişti. Doktor Bey'in şehadeti haberi sosyal ve yazılı medyada da yer aldı. Bir polis komiseri yardımcısı bir paylaşımında şöyle yazdı: bunlar yazmak dışında bir şey yapmazlar. Çünkü mollalarla karşı karşıya gelmeye veya aleyhinde söz söylemeye cesaretleri yok. Yine de bu kadın olmasına rağmen sosyal medya paylaşımında cesurca şöyle yazdı bu hanımefendi:
Doktor Mahmud fakirlerin Mesih'i gibiydi. En iyi tıp uzmanlarından biriydi. Fakirlere bazen pahalı tahliller bile ücretsiz yaptırırdı. İlçede neredeyse her aileden birileri ondan tedavi almıştı. Bu hanımefendi Ahmedi değil ama Doktor Bey'i övüyor. Şöyle devam eder. Hanım, Doktor Bey çoğu zaman ücretsiz tedavi yapardı ve bu gerçekten çok büyük bir iştir. Ben bunun değerini daha iyi anlıyorum. Çünkü ben de bir doktorum. Doktor Bey başka bir yere, başka bir ülkeye gitseydi çok para kazanabilirdi ve rahat bir hayat sürebilirdi. Ama o burada, Sargoda'da insanlığa hizmet etmeyi tercih etti. Diyorlar ki bugün ilk kez, yani bu hanım diyor ki bugün ilk kez kişisel bir bağım olmayan, sadece insanlık bağı olan birinin vefatına gözyaşlarıyla ağladım. Bu kişinin Allah'ın kullarına çok büyük iyilikleri dokunmuştu. Soracaksınız, suçu neydi? Söyleyeyim, suçu Ahmedi olmaktı. Başka bir doktor da şöyle yazmış. Doktor Bey Sargoda'da ilk PRCP yapmış tıbbi uzmandı. Bu kadar yetkin ve kıdemli olmasına rağmen bugün bile Sargoda'da en düşük ücretli işlem yapan doktordu. İnancı farklı olduğu için öldürüldü. Bu ülkede hiç mi hukuk yok? Bir özel kanalın gazeteci sunucusu şöyle yazdı. Bu son derece üzücü ve kınanması gereken vahşet karşısında söyleyecek söz bulamıyor. Bir başka gazeteci yazdı. Artık yeter. Pakistan'ı kurtarmak için radikal grupları ve örgütleri durdurmak gerekiyor. Temel insan haklarına ve Ahmadilere yönelik bu tür faaliyetleri engellemek için aşırılıkçı örgütlerin yasaklanması şart. Ancak sözde dini otoriterlerin korkusu o kadar büyük ki hükümet bile çaresiz durumda. Hukuk uygulayıcı kurumlar da çaresiz, mahkemeler bile acizdir. Allah Teala artık en kısa zamanda onları, yani zalimleri yakalayıp cezalandırsın ve bu ülkeyi kurtarmak için onlardan kurtulmak artık şart olmuştur. Çünkü bu sözde din adamları gerçekte teröristlerdir ve dinin adını kullanarak terör estirmektedirler. Bu kişiler ülkeyi yok etmeye kararlıdır ve her yerde kim onların karşısında duruyorsa ona saldırmaktadırlar. Her ne olursa olsun bizim feryatlarımız ve yakarışlarımız Allahu Teala'yadır ve biz de onun hakkını layıkıyla yerine getirmeye çalışmalıyız. Allahu Teala şehit olan merhumun derecelerine yücelsin. Yakınlarına sabır ve metanet versin. Özellikle yaşlı annesinin yüreğindeki acıyı hafifletsin. Eşine ve çocuklarına da Allah-u Teala kendi koruması ve güvencesi altına alsın. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر